Yes, umugoroba mwiza, umugoroba umugisha. Nshuti bakunzi bakundwa muryango mugari Rio News Press. Nongeye kubasuza mu bice bigiye bitandukanye. Mugiye muherere nongeye kwifuriza weekend nziza, weekend y'umugisha mu mirimo igiye itandukanye mugiye muherere. Rero nkuko munyumva ni David Hussein ugarutse muri aya makuru kuri uyu mugoroba wa tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka wa 2025. Muraza kunyemerera rero aya makuru kuri uyu mugoroba turayahera mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri teritwari ya Masisi aho ni mu ntara ya Kivu Amajyaruguru mu gace ka Nyabiyondo kuri uyu munsi wa tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka wa 2025. Kano gace kaje kongera kumvikanamo imituta y'imbunda, urusaku rw'imbunda nini ndetse n'imbunda ntoya nkuko aya makuru yaje kuba yatugeraho. Turaza kunyarukira mu gace kitwa Kiyumba, aka ni agace gahereye mu birometero bigera kuri 5 uvuye muri centre ya Nyabiyondo umujyi mukuru w'aka gace ka Masisi. Rero nkuko amakuru aturuka yakomeje kugenda atugeraho 5 kwa 5 turagenda tubyinjiramo ndani kwa ndani. Muraza kunyemera kandi ze kunyarukira ku itangazo leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iyobowe n'Utwa Felix Antoine Tshilombo Beto yamaze kuba yasohora ku cyitonderwa ku banyamurenge batuye mu bice bigiye bitandukanye mu Minembwe ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye. Ni itangazo rije nyuma y'irindi tangazo uwitwa Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi n'ubutegetsi bwiwe butegetse ko abofisiye bose babarizwa ku butaka bw'Uburasirazuba bwa RDC b'igisirikare cya FARDC batemerewe gusohoka igihugu cha RDC. Ni byinshi rero tugiye kugenda tugaruka kuri iri tangazo ubutegetsi bwa Facibeto bwamaze guhereza abarwanyi batwirwana ndetse n'abaturage bo muri Minembwe n'ubundi bice bigiye bitandukanye bituyemo abanyamurenge. Aha tugiye kugenda tubigarukaho 5 kwa 5. Ni mu gihe kandi FDLR ikomeje gushinjwa gukora ubwicanyi n'igisirikare cya M23, ubwicanyi nyamara bikomeje kuvugwa ko bukomeje gukorwa n'inyeshyamba za M23 ukitirirwa igisirikare cya FDLR kibarizwa mu Burasirazuba bwa RDC. Si ibyo gusa kandi muraza kunyemera tunyarukire kuri situation ikomeye cyane ahazwe nko muri teritwari ya Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ngo imyiteguro irakomeje ku ruhande rw'inyeshyamba za 23 ni mugezi komeje kwitegura kuba zakwigarurira igice cy'intara ya Kivu y'Amajyepfo harimo Uvira. Ni mujye amwe makuru yamaze kuba yatugeraho inyeshyamba za 23 ngo zakoze icyitwa diploma militaire mu gace ka Kamanyora gahereye mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ni mu gihe kandi amwe makuru yamaze kuba yatugeraho ubu magingwa ya hari indege yo mu bwoko bwa drone ishinzwe gushaka amakuru igisirikare cy'inyeshyamba za 23 yamaze kuba fatirwa mu gace ka Ruvungi mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Hari andi makuru yiriwe acicikana bivugwa yuko ngo witwa Donald Trump John perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika uri guhuza amagingo ya igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Rwanda M23. Ngo rero uyu nuko ngo yamaze ko yatanga iminsi 14 unyeshyamba zama 23 kuba zarikuye bimwe mu bice zagiye zigaruriye ndetse zigashyira n'intwaro hasi zigasubira mu buzima busanzwe. Ni mu gihe abasesenguzi mu bijyanye n'intambara, politiki, umutekano na diplomasi bamaze gusesengura ko aya ari amacenga akomeye cyane kugira ngo uwitwa Donald Trump Joe umwe mu bakomeje gushinjwa kuba ashyigikira abarwanyi ba 23 afatanyije n'igihugu cy'u Rwanda, Uganda, Kenya, Sudani, Somalia, ibihugu bigera kuri 12 rero ngo aya ngaya yaba ari amayeri yaba ari gukoresha kugira ngo inyeshyamba za 23 zizibashe kwigarurira intara ya Kivu y'Amajyepfo. Uvira ikomeje kuba amenyo ya ruguru kuri izi nyeshyamba za 23. Ngwaye ikaze mu buryo burambuye bw'aya makuru kandi muraza kunyuma tunyarukire mu gihugu cya Kenya. Imyigaragambyo irakomeje mu gihe imyigaragambyo ikomeje kugenda ifata indi ntera. Ni imyigaragambyo yanditseho ati Ruto masigo, Ruto ugomba kugenda. Rero imyigaragambyo amwe makuru yagiye atugeraho yagiye dusanga muri studio za Rio News Press nuko ngo iyi myigaragambyo uwitwa Yoweri Kaguta Museveni ayifitemo ukuboko. Ni mu gihe kandi leta y'igihugu cy'u Rwanda nayo ikomeje gushinjwa kuba ari imwe mu bakomeje gutera inkunga imyigaragambyo ikomeje kugaragara mu gihugu cya Kenya. Byose tugiye kugenda tubiva imuzi ni muzingo kugira ngo murushe kugenda musobanukirwa byinshi bikomeje kugenda abitangazwa mu bice bigiye bitandukanye. Ni David Hussein nkuko unyumva nk'ibisanzwe. Reka tubane 5 kwa 5. Ndagira ngo uzamure subscribe yawe, ndagira ngo usharinge, commenting, asige dukomeze kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bikomeze kugenda bitambuka hano kuri Rio News Press. Twihuse cyane aya makuru yacu
Turahera mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuri uyu munsi wa tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka wa 2025 muri teritwari ya Masisi ni mu ntara ya Kivu Amajyaruguru mu gace ka Nyabiyondo kaje kumvikanamo imituta y'imbunda, imituta intwaro, imbunda ziremereye ndetse n'izoroheje. Ni mu gihe amwe makuru yamaze ko yatugeraho ku munsi w'ejo wa tariki 26 umunsi watambutse imirwano yumvikanye muri aka gace ka Nyabiyondo, nyamara Wazalendo VDP byarangiye yigaruriye aka gace ka Nyabiyondo ndetse n'agace ka Kiyumba gaherereye mu ntara ya Kivu Amajyaruguru mu birometero 5 uvuye muri centre ya Nyabiyondo. Amwe makuru rero yabyutse atugera no kunyeshyamba za 23 zagerageje kwataka iyi centre ya Nyabiyondo kugira ngo zire ko kuramo abarwanyi ba Wazalendo VDP ndetse Wazalendo CMC. Rero M23 nuko byaje kwa byayinanira rero ubwo yaraswaga mu buryo bukomeye cyane. M23 ngo yaje guhahurira n'igihombo gikomeye cyane, aho bivugwa yuko M23 yamaze kwatakariza abasirikare babarirwa muri 86 ndetse n'ijana. Rero amwe mu makuru akomeza kugenda aturuka ku kibuga cy'imirwano byimazeyo mu ntara ya Kivu Amajyaruguru nuko bivugwa yuko M23 mirwano ngo yayiteguye kugira ngo igire bamwe mu baturage ikura muri teritwari ya Masisi ngo iberekeze mu mujyi wa Goma kugira ngo ibajyane mu kigo cya Rumangabo gukora imyitozo. Ni mu gihe amwe makuru atangazwa bivuga yuko M23 yafashe imbohe abaturage babarirwa mu 112 aho ngo yabajyanye mu mujyi wa Goma. Aba rero ngo bikaba bivugwa yuko ngo aba bagiye kugirwa aba FDLR nkuko amakuru aturuka muri aka gace ka Masisi akomeje kugenda abitangaza. Ni bimwe mu bikomeje kugenda bitangazwa. Ni mu gihe kandi FDLR igisirikare kibarirwa mu burasirazuba bwa RDC gishinjwa ko cyarasize gikoze genocide mu mwaka w'1994 mu gihugu cy'u Rwanda. Iki gisirikare gisabwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuba cyarambika intwaro hasi kigataha mu gihugu cy'u Rwanda aho cyavuye. Ni mu gihe kandi FDLR yo ikomeje kwinangira ndetse FDLR ikomeje kuvuga yuko itazigera itaha idakoze ibiganiro na Leta y'u Rwanda. Ni mu gihe kandi FDLR yasabye ibiganiro na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nyamara nuko ibaruwa yanditse isaba ibiganiro itigeze isubizwa, ahubwo yasubijwe bivugwa yuko ngo igomba kuva ku butaka bw'uburasirazuba bwa RDC gataha. Ibi rero ni bikomeje kugenda abigarukwaho. Rimwe mu matangazo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yamaze kuba yasora yavuze yuko abaturage batuye muri Axe Minembwe byimazeyo abanyamurenge batuye mu burasirazuba bwa RDC bagomba kwitonda cyane ngo dore ko M23 ngiri gupanga umugambi wo kwivugana bamwe mu banyamurenge benshi cyane asigaye kabyitirira ingabo za FDLR aba basirikare babarizwa mu burasirazuba bwa RDC. Iri ni itangazo ryasohowe n'ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshilombo Beto ubumagingo ayikomeje guhangana n'inyeshyamba za 23 zikomeje kwivugana abatari bake mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu ya Majyepfo. Iri tangazo riragira riti M23 ifatanyije na Red Tabara ndetse n'indi mitwe yitwaje intwaro myinshi iri gutegura umugambi ukomeye cyane, umugambi wo kwibasira inyoko muntu, dore ko ngo M23 ngo yifuza kwivugana bamwe mu banyamurenge benshi bagiye batandukanye kugira ngo M23 bishinje Leta ya Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi ndetse n'abasirikare ba FDLR babarizwa mu burasirazuba bwa RDC. Aha rero niho haisava ngo itegeko ndetse n'itangazo ryategetse ko abofisiye b'igisirikare cya FARDC kibarizwa mu burasirazuba bwa RDC ndetse byimazeyo igisirikare kiyoboye ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ko nawe wemerewe kurenga umupaka w'iki gihugu. Rero iri tangazo ngo ryaje nyuma yuko Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi n'ubutegetsi bwe bamenye yuko M23 ikomeje gutegura ubwicanyi bukomeye cyane ku banyamurenge bagiye bahungira mu bihugu bitandukanye. Ni mu gihe kandi ngo hariho M23 umupango yateguye ko abanyamurenge baherereye mu nkambi y'i Burundi bagomba kwicwa kugira ngo byitirirwe igisirikare cya FDLR ndetse n'ubutegetsi bwa Faci Beto ko aribwo bukomeje gukora ikibasiye inyoko muntu. Ibi ni bikomeje kugenda bigarukaho, natwe tukavuga ati reka tugende tubigarukaho tano kwa tano murushe kugenda musobanukirwa byinshi bikomeje kugenda bitangazwa mu bice bigiye bitandukanye.
mu ntara ya Kivu Amajyepfo tureka turebera hamwe uko byifashe kuri uyu munsi wa tariki 27 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka wa 2025 nk'uko amakuru tuyakesha zimwe mu mboni dufite mu ntara ya Kivu Amajyepfo. Biravugwa yuko ku ruhande rw'inyeshyamba z'ama23 panike iri hejuru cyane mu gace ka Kamanyora, ni mu gihingo amwe makuru yamaze ko yatugeraho M23 kuri drone itagira abapilote, drone zikoreshwa mu butasi. Iyi drone yaje kuba yafatirwa muri Ruvunge, ubwo rero bivugwa yuko ngo M23 yari imaze kuyohereza kugira ngo ineke ibirindiro by'ingabo za FDN biza guverinoma y'u Burundi, Wazalendo VDP ndetse Wazalendo CMC. Rero aba rero nabakomeje kugenda bashakisha amakuru ngo kugira ngo barebe ko bakwinjira muri Uvira, mu gihe M23 yatangajeyo ko ubwayo ku itariki 28 z'ukwezi kwa karindwi bagomba kuba binjiye muri Uvira byimazeyo. Uwitwa Donald Trump, perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umwe mu bashinjwa kuba bafatanya n'igisirikare cy'inyeshyamba z'ama23 guhungabanya umutekano w'uburasirazuba bwa RDC ndetse bafatanyije n'ibihugu bigiye bitandukanye harimo Uganda, u Rwanda, Sudani, Somali ndetse ibihugu bigera kuri 12. Rero nuko uwitwa Donald Trump Joe yamaze ko yatangaza ko iminsi 14 ihagije kunyeshyamba z'ama23 kuba zarambitse ibikoresho hasi ndetse bakarekura bimwe mu bice bagiye bigarurira. Rero abasesenguzi mu bijyanye n'intambara, politiki, umutekano na diplomasi babifashe nk'urwiyerurutso rw'uyu mugabo Donald Trump Joe ukomeje gushyigikira ndetse no gufasha M23 mu bikorwa byo gutera imbere ikomeje kugenda igaragaza mu burasirazuba bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni mu gihe ngo ibiganiro mu gihugu cya Qatar Doha byamaze kuba byazamba, ni mu gihe M23 yo yamaze kuba yavuga ko itazigira ijya mu biganiro mu gihe itarigarurira Uvira muri rusange. Ni mu gihe kandi benshi bakomeje kubona yuko M23 itagikishaka guhagarika imirwano ahubwo yifuza icyitwa balkanization. Ibi rero nibikomeje kugenda bitavugwaho rumwe n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bw'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ni mu gihe benshi bakomeje kwita ko ari icyemezo cy'ubusambo cyazanwe n'uwitwa Joseph Kabila wayoboye iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo imyaka isaga 18. Ni imyaka bivugwa yuko Joseph Kabila yabaye ku butegetsi nta gikorwa gifatika yigeze amarira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, ahubwo Kongo yabayeho atera inkunga inyeshyamba z'ama23. Mu gihugu cya Kenya ho imyigaragambyo irakomeje, ni mu gihe abaturage bakomeje kwirirwa mu mihanda bafite ibyapa byanditseho ati William Ruto must go, William Ruto ugomba kugenda. Ese William Ruto amwe mu magambo yagiye abaza aba baturage ati ese murashaka ko njyahe, ese niba mushaka ko ngenda mwaretse tukabicisha muri diplomasi. Rero nuko bimwe mu bikomeje kugenda bitangazwa byamaze kugenda bijya kuhagaragara ndetse no ku mugaragaro, byamaze kuvugwa yuko igihugu cya Uganda, u Rwanda aribo bari inyuma y'imyigaragambyo ikomeje kubera muri iki gihugu cya Kenya, nkuko amwe mu makuru akomeje kugenda atangazwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Reka mbashimire, reka mbasabe kuzamura subscribe zanyu, reka mbifurize kugumya kugubwa neza. Amahoro y'Imana n'imigisha nibikomeze kubana namwe kugira mu hahe muronke, kugira mukomeze kugubwa neza, mukomeze mugire weekend nziza, weekend y'umugisha. Mbifurije gutangira ejo icyumweru cyiza, icyumweru cy'amafaranga amafufu bikomeze kubana namwe.